Hastalar hep bize şunu soruyorlar. Yani genelde şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz aslında. Hastalar daha düşük sesle yaşamaya alışmışlar. İşitme şöyle bir duyu aslında. Mesela görmede şöyle bir şey vardır. Mesela görme duyusunda gözümüzü kapatırız, açarız, baktığımız yeri görebiliriz. Bak nereye bakacağımıza kendimiz karar veririz. Nereyi göreceğimize kendimiz karar veririz. Bazen baktığımız bir yerdeki inceliklere dikkat edebiliriz. Böyle odaklanırız bir yere. İşitmede karşıdan gelen yani dışarıdan gelen sesleri duymaya çalışıyoruz. Yani aslında kendimizin hedeflediğimiz bir durum olmuyor. Karşıdan gelen ses kadar, karşıdan duyduğumuz şey kadar bir şeyler algılayabiliriz, bir şeyler anlayabiliriz. O sebeple dışarıdan gelen sesi yönetemiyoruz biz. Dışarıdan ses nasıl geliyor? Yüksek mi geliyor? Alçak mı geliyor? Konuşan kişi düşük sesle mi konuşuyor? Yüksek sesle mi konuşuyor? Ortayla mı konuşuyor? Bunları biz yönetemiyoruz. Biz yönetemediğimiz için de anlama ihtimalimiz daha zor. O yüzden bir standartta yani duyma standardımızın belli bir seviyede olması çok daha fazla önem arz ediyor. Mesela hastalarımız şey söylüyorlar. İşitme cihazı takmış. Diyor ki eskiden alt kattaki komşunun bebeği var. O sesi hiç duymuyordum ama şimdi cihazı taktım. Bu sesi duyuyorum ve bu ses beni rahatsız ediyor. Evet yani bazı gürültü sesleri herkesi rahatsız ediyor. Hepimizi rahatsız ediyor. Yani gürültüden ben memnun olan hiç kimseyi görmedim. Mesela trafik gürültüsünden rahatsız olmayan bir kişi var mı? Yok. Herkes rahatsız olur gürültüden. Ama burada hastalara şuna odaklamaya çalışıyorum ben kendi kliniğimde. Ne güzel o sesi duyuyorsunuz. Çünkü o sesi zaten duymanız gerekiyor. Evet. Ya sizin o sesi zaten duymanız gerekiyor. Evet ses sizi rahat hissettirmiyor belki. Belki rahatsız hissettiriyor. Ama eğer şuna odaklanırsak, ben duymam gereken bir sesi daha duyuyorum'a odaklanırsak hastalar o zaman daha mutlu olabilirler. Eğer olaylara olumsuz tarafından bakar, yani bu bardağın dolu tarafı ve boş tarafı muhabbeti gibi. Olaya bardağın dolu tarafından bakarsak duyma ihtimalimizin olan bir sesi daha duyabiliyoruz anlamında. O zaman mutlu olabiliriz. Ama sürekli gürültüden bahsedersek işte duymamamız gereken işte çatal kaşık sesi rahatsız etti. Tabii ki rahatsızlıklarını hastaların cihazı aldıkları yere veya işte uygulama yapan, ayarı yapan kişiye aktarmaları gerekir. Çünkü bazı rahatsızlıklar ayarlarla, işte kalıp modifikasyonlarıyla, cihaz modifikasyonlarıyla çözülebilir. Ama bazı şeyler de çözülemeyebilir. Burada avantaj dezavantaj konusunu iyi planlayıp analiz edip ona göre planımızı yapmamız lazım. Evet hocam, gerçekten güzel noktalar. Hasta olumlu tarafına da dediğiniz gibi bardağın dolu tarafına da bakması gerekiyor. Sonuçta daha önce duyamadığı şeyleri duyuyor. Bu bir adaptasyon süreci. Belki rahatsız olduğu seslerden bir süre sonra keyif alacak. Bunu da sabretmesi lazım aslında. Kesinlikle biz böyle toplum olarak iletişimde kalmaktan daha çok dışarıdan cihazım görünürse insanlar ne düşünür? Aa yaşlandı mı derler, işte kötü görünüyor mu derler gibi veya hani bir zayıflık göstergesi gibi algılayabiliyorlar. Ama mesela Avrupa'da, Amerika'da insanlar daha fazla iletişimde kalmayı daha çok seviyorlar. İletişimde kalmak daha önemli oluyor. Bazı kültürlerde zaten öyle. Ve o sebeple mesela çok düşük de olsa işitme kaybı, o küçücük kaybı bile bazen işitme cihazıyla yerine koymak istiyorlar. Bizim toplumumuzda birazcık daha bunu bir zayıflık göstergesi gibi algılayıp aslında kullanma zamanını ertelemeyi daha sık görüyoruz. Bence bu da özellikle yaşı büyük olan hastalarımızın yaptığı en önemli hatalardan biri. Bir de geriatrik hasta grubuyla alakalı, yani presbaküze hasta grubuyla alakalı şunu eklemekte fayda var. Geriatrik hasta gruplarının büyük bir kısmı genelde yüksek frekanslara doğru daha fazla işitme kaybı olan, alçak frekansların daha çok korunduğu tarzda işitme kayıplarından oluşuyor. Bir grubu var sadece metabolik presbaküz dediğimiz. O biraz daha flat, yani böyle düz bir odyogramla karşılaşıyoruz o hastalarda. O hastalar mesela işitme cihazının en rahat uygulandığı hasta grubu. Çünkü düz bir işitme kaybı var. Yani en düşük özellikli cihazı bile uygulasanız, kötü bir kalıp bile yapsanız hastalar genellikle fayda görüyorlar ve mutlu oluyorlar o hasta grubu cihaz kullandığında. Ama özellikle geriatrik grupta
yüksek frekansa doğru işitme kaybı artan gruplarda, presbaküzide hastalarda şöyle bir sıkıntıyla karşılaşıyoruz. Ben zaten anlıyorum. Evet, duydukları şeyler var, doğru. Alçak frekans bölgesi, özellikle konuşma bölgesinin olduğu kısımları rahat bir şekilde duyabiliyorlar. Ama her duyduğumuz şeyi anlayamıyoruz maalesef. Çünkü yüksek frekans bölgeleri özellikle bilginin, yani konuşmadaki ünsüz harflerin olduğu bölgeleri anlaşılmasını olumsuz şekilde etkiliyor. Yani burada da şu tarz bir sıkıntı yaşıyoruz. Hastalar alçak frekans bölgesinden, yani bir kelimenin içerisindeki ünlü harfleri ve bazı ünsüz harflerin olduğu bölgeleri rahat anlarlarken bazı ünsüz harfleri çok iyi anlayamıyorlar. Bu da tahmin etmek zorunda kalmak gibi, gürültüde anlamanın zorlaşması gibi, sesi bazen nereden geldiğini anlamakta zorlanma gibi durumlarla karşılaşabiliyorlar bu hastalar. O yüzden bu hastalar işitme cihazı kullanmasını önerdiğimizde hastalar genellikle şöyle bir tepki veriyorlar. Ben zaten duyuyorum. Duyuyorum ama anlamıyorum. İşte anlamadığı nokta aslında duyamadığı bazı noktalar. Böyle hastalara işitme cihazı uygulamak cidden çok zor. Çünkü ön tarafı kışlık, arka tarafı yazlık bir ayakkabı dizayn etmeye benziyor. Kendi sesi hastayı rahatsız ediyor çünkü o bölgeleri, alçak frekans bölgesini zaten iyi duyduğu için. O bölgeleri kaçırmak için birazcık ventilasyondan faydalanmaya çalışıyoruz ama tam istediğimiz verimi alamayabiliyoruz. Ventilasyonu çok büyük yapınca yüksek frekanstan da biraz kaçak oluyor. Yüksek frekans bölgesinde istediğimizi alamayabiliyoruz. O yüzden onu ayarlamak cidden zor ama hastanın hiç cihaz kullanmaması mı böyle bir sebepten dolayı, yoksa cihaz kullanıp bazı problemleri göz ardı etmesi mi? Kesinlikle cihaz kullanıp bazı problemleri göz ardı etmesi gerekiyor. Çünkü özellikle son dönemde yapılan birçok çalışma var bununla ilgili. Alzheimer'ı tetikler mi, demansı tetikler mi? Aslında Alzheimer'ı, demansı tetikler mi bunu bilmiyorum gerçekten. Yani bununla ilgili bir çalışma da yapmadım ama yapılan çalışmalarda şunlar var. Eğer hastalarda genetik olarak bir yatkınlık varsa, demansa, Alzheimer'a, İşitme kaybı, işitme cihazı kullanmayan hastaların bu demansın etkisini göstermesi daha hızlı oluyor. O veya Alzheimer gibi problemi olan, genetik yatkınlığı olan kişilerde daha çabuk bu hastalığın problemleri ortaya çıkıyor ve kişileri iletişimden çok daha hızlı koparıyor. O yüzden işitme cihazı kullanmak gerektiği zamanlarda her zaman kullanması hastaların çok daha önemli. Özellikle anlama problemlerini ciddi şekilde arttırıyor işitme cihazı kullanmamak. Hocam ağzınıza sağlık. Çok faydalı bir bölüm oldu bence. Özellikle pediatrik grup, geriatrik grup ve yetişkinleri değerlendirdiğimiz, aynı zamanda vestibüler sistemle alakalı da konuşabildiğimiz bir program oldu. Ben öncelikle hem geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum, hem verdiğiniz kıymetli bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Editlerken tekrar ben keyif alacağım. Umarım izleyenler de keyif alır. Çok teşekkür ederiz. Ben de sana özellikle bu odyoloji bölümünü tanıtmak konusunda gösterdiğin sonsuz çabaya teşekkür ederim. Gerçekten farkındalık oluşturmak kolay değil. Sosyal medyada bir güç olmak kolay değil. Bunun sonsuz temsilcisi olduğun için sana teşekkür ederim odyoloji camiası adına. İnşallah hedeflediğin tanınırlığa ulaştırırsın odyoloji bölümünü ve odyoloji camiasını. Çünkü bence ülkenin odyoloji camiasının da buna ihtiyacı var. İnşallah hocam. Sizlerin de bu tarz motivasyon konuşmaları beni etkiliyor. Buraya gelmeniz bile benim için çok ciddi derecede hem bu işi yapmamda öncü oluyor, motivasyon oluyor. Hem de konuştuğumuz konular aslında halkın da yararına olduğu için daha fazla mutlu oluyorum. İnsanlar bilgileniyor. Çünkü biz üniversite tercihi yaptığımız dönemde bile odyoloji ile ilgili bir araştırma yapacağımız zaman özellikle YouTube'da bir kaynak bulamıyorduk. Evet. Ve şimdi insanlar hem üniversite tercihlerinde hem de eğer ailelerinde bu konuyla alakalı bir rahatsızlığı olan varsa girdiklerinde hem uzmanların yorumlarını hem de konuyla ilgili problem yaşayan insanların yorumlarını görebilecekler. İnşallah amacımıza ulaşırız. Yani sen de beni buraya davet ettiğinde memnuniyetle kabul ettim. Gerçekten mutlu oldum. Dediğim gibi ben de odyolojinin tanınmasını çok önemsiyorum. İnşallah hedeflediğimiz yere ulaşırız. Çok teşekkürler hocam. Değerli Odyoloji Pusulası izleyenleri, bir bölümün daha sonuna geldik. Videonun çekim esnasında hiçbir zaman abone olur veya
beğenin demiyorum ama sona geldik. Buraya kadar izlediyseniz zaten abone olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda çekmemizi istediğiniz bir konu varsa, görmek istediğiniz bir konuk varsa onları da yorum kısmından bizlere iletebilirsiniz. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.